grito de alegría. De hecho, he vivido todos los cambios que ha habido en el sonido. Sean poca gente, sean mucha, sea regular para nuestros humanos, porque semana tras semana me preparo. Pues queremos decirles que queremos que tengan ya pasos para rato. Gracias por el apoyo incondicional que siempre le han brindado a Honduras y a todo mi equipo de trabajo. Gracias.
Palerma. Bienvenidos hoy